Kosonlo punu keprang saide ke? Mai po sedeng chu nangthan tanglo mati, itum vor kamatha ahut ta non ta kepranglo sopinsopo nangpo menpo. Laji di punu. Aphrang anangsang lang. La so-arloso bangkethom ahut ta nangphansi nangpalanglo mati. So-arloso saideji pu. So-arloso saidelo. Non abang nang nangpu ne po amen pu. Lake kalangveklo ahoklo lake. Arjulonglo. Sarpi-i, ne punu nangkethan kopilo, ha? Nang si nang bang ave. Sarpi-i, nang kopai si kelanglo. Nele ne kopai kave kali, sarpi-i chinilo bo. Nele nang bong han van lokle pu asonte, sopinso kelo ingke selap lela. Nang ningke nang so kejutang lo bo, he? Pini bang ke nang ningje barang, sarpi-i. Itum ahem ta sopinso dopo. Pinso je ne arloso ne, thangta chini pameme. Ne pisi gareng kaklo. Hoi, lapu kali le ho, hospital ponvek nangpo, keso abang hangkong lo ja ho. Lahai hospital abang chutlo rini. Yang le punu keklem jongsi angtan mesen mate cheta matha nangne. Lapen nang ho kachipo nangne. Nangli chini ma chinine ma. Jo laso arloso bangkethom amahang pathek phun ahut sitame, ne punu si nangklemlo. Mande osomar bangkethom ahut ta nangli inut bak aphan hospital ponlonglo ma. Lapente ne punu sang alang chikokpik. Jo laso arloso bangkethom ahut sitame, so arloso saideji pulo, so arloso saidelo. Non ta sopinsoji pulo, lake nepo amen veklo. Kedamtang alam an ke kachekok si ke o, ta sangtar alam apot cho. Ajat puno punu. Nang ne hem nangklem an ke kachekok si kong. Lasi pini ke damnanglo. Athe lake nepo amen vekpo. Nangli ta damnanglo ni. Lasi longhong ijon dolang punu. Nongve chotha dong ang. Lapen nongve itum ining cheparong na. Dei, lasi thala. Hello. Hello. Arjulonglo. Nephansi nangtum ne ong patherak di. Sopinso longle pa. So arloso saide pu nangkangnek choi di nangtum. Put. Ala. Sopinso kelonglo ye. He. Lang oi. Nang lang oi. Nepo amen yo. Ote, arloso so. Ahoklo ma? Ho chitlo ke nang ta? Kepamek prok, nang mek kelangno, ano kelangno, ale ke chetheklonglo bo, pini an ke, so arloso along ta, nangning samdinlo bo. Itum ta pini pen ke sopinso dopo pote, ko la sopinso ke, nangpaklang oi, sopinso kali pini pen ke so arloso bangphli lo, ha chelang nangpomlo nangle. Ning cheparong nang pote nang, mo pen nephan nangpu, bang oi, neke ke kanpo. Ai, neli karong ong, neke, bang oi, kan aho. Kopi bang langno ma. Lapu nephan nangpatherak. Therak un-elo ning. Ebat si kelangnolo. Chepali damlo ni.